No te pases publicando en redes que estás triste o que tienes problemas. No seas pendejo. A nadie le importan tus cosas. Va a sonar duro, pero es muy ridículo. Si tienes problemas, solucionalos en silencio. Deja de hacer el ridículo en redes. Mándale este video a quien creas que lo debería ver. Porque así no vas a solucionar nada. Solo te juzgarán como una persona que necesita atención. Hermano, ponte las putas pilas y toma el control de tu puta vida.